tere . Ah , juba olemas . nii tehakse seda värki . Teen täna esimest korda siis ka käsimikriga , noh , rohkem selline päris stand-up'i tunne . Varem olen teinud selle põsemikriga , see on noh , nagu on ja ei ole ka veits imelik , noh , nagu IT-minister Huawei mobiiltelefoni . Noh , ja vaata , kui hästi tal läks , eks ju . Ma vähemalt õppisin . ei , aga mul on väga hea meel , et teid on siin täna nii palju koos , eks ju . või tegelikult ma ei tea ka , kas mul on hea meel , võib-olla mul on depressioon . et ma ei tea , mul on raske aru saada . Sest et no ei ole kellegagi nagu võrrelda . Suurem osa sõpru on depressioonis . No mitte suurem osa , pooled . Kahest üks on depressioonis . ja siis ma mõtlen , et no ma olen nagu rõõmus küll , aga no millega võrreldes , eks ju . et see on sama , nagu ma ütleks , nagu pomsside seltskonnas , et ma olen meist kolmest kõige rikkam . et kaks vana kimuvad mingisugust suitsu lõppu , mis nad on prügikastist leidnud . ma olen kõrval , aga poisid , mul on taarast juba uue poki raha koos . no see on nagu tühi väide , noh , see on sama nagu öelda , et ma olen EKRE ministritest kõige tõsiseltvõetavam . me jõuame sinna , jõuab plaksutada küll . et noh , see ei ole nagu eriti , no ei ole nagu kõva võistlus , eks ju . aga no samas , kui ma olen natuke masenduses ja ma pean midagi tegema , kuhugi minema ja ma ei taha seda , siis mul on teatud trikid , et nagu ennast veenda . näiteks on mingi halb olukord ja siis ma mõtlen , et Hendrik , see on hull , aga vähemalt sa ei ole rannamajas . ja ongi ja tuju läheb kohe paremaks . näiteks oled hambaarsti juures , mõtled , no ja hambaarst , aga vähemalt ei ole rannamajas , puuri-puuri . tuimestust ei ole ka vaja , paneme edasi . ma arvan , Jüri Ratas mõtleb täpselt samamoodi . istub seal valitsuse koosolekul , vaatab neid nägusid . mõtleb , nojah , ega see kiita ei ole , aga no vähemalt ei ole rannamaja seltskond . ah , las puurivad edasi ilma tuimestuseta . ei noh , selles mõttes , et aga no ikkagi , ega see alati ei aita ja ma ei tea , kas mul on depressioon , eks ju , et noh , et kuidas seda nimetada , et noh , oled terved päevad lihtsalt vegeteerid diivanil , päevadest saavad aastad . No ma ei nimetaks seda depressiooniks , minu meelest selle seisundi nimi on Vabaerakond . Need tüübid on praegu kuskil kahjurõõmsad , ma kujutan ette , nad on nii , noh , meeldib nüüd jah . nüüd see meeldib teile , iga päev toimub , kui me olime , mitte midagi ei toimunud . praegu on iga päev sitt ventikasse , meie ajal ei olnud ei sitta ega ventikat . ma ütlen , tegemine hõbe , vegeteerimine kuld . mis on muide ka nende uus valimisloosung , millega nad üritavad Riigikokku tagasi saada . aga mis on raske , sest et osad erakonnad on selle suhtumise üle võtnud , eriti sotsid . Kadunud , metsavennastunud . Neid ei ole keegi näinud , nad elavad kuskil Toompea lossis vahelagede vahel , nagu voitkad . Lauristin käib neile süüa toomas . siis nad küsivad , kas okupatsioon on juba läbi , kas võime välja tulla . kas valitsuse Jeanne d'Arc Tanel Kiik on juba põletatud tuleriidal ? Laurist ütleb , ei ole veel , oodake , siis poisid ootavad . loodan , et nad vahepeal ära ei sure seal . ja no Isamaa samamoodi , Isamaad ei huvita mingi üks , üldse mitte midagi , peaasi kõik on lihtsalt eesti keeles . kui on eesti keeles , on okei . mõrv toimub , kõik on niimoodi okei , mõrv , aga enne seda muidu rääkis eesti keeles . narkodiil , olge , aga mis keeles ta pakkus ? Eesti keeles , no okei , no vähemalt õpetas keelt . kuigi ma ei saa aru , nagu Eestis probleem , et Wolti teenindajad ei räägi piisavalt eesti keelt . et ta tuleb sul kohale , on tere , head isu , nägemist . reaalselt on keegi , kes on niimoodi , nojah , teenindus oli hea , kiire , toidu sai kätte , aga oleks tahanud rohkem vestelda . kuidas ta perekonnal läheb , kuidas ta Eestisse sattus . ja Eestis , me ei taha isegi oma pereliikmetega rääkida . ja Woldi kuller . Eestis , kus iseteeninduskassa on sõbralikum kui teenindaja . ta isegi räägib rohkem . teatud poodides inimesed isegi ei saanud aru , et on teenindajad asendatud iseteeninduskassadega . juttu ei tulnud kuidagi vähem . aga ma saan aru , need on robotid . robot on okei , noh
robot ei ole tumedanahaline, ta ei ole gei. Kuigi ma olen neid roboteid seal Mustamäel näinud, veidrates unnikutes on nad seal Selveri ees, ausalt öeldes, ma ütlen. Ja praeguses olukorras, kuidas on probleem see, kui keegi eesti keelt ei räägi, kui meil on valitsuses usalduskriis, mis on muidugi imelik mõiste, sest see tähendab seda, et kunagi pidi olema mingi usaldus. Siin on pigem vastupidi. See on siuke, et usaldus tuleb kasvatada. Kõik ministrid on nagu otse AA-st. Tere, mina olen Mart Järvik, ma olen teie uus põllumajandusminister ja mina pole juba nädal aega valetanud. Tere, mina olen Kert Kingo ja mina olen valetanud. Ja siis on nagu nii, et vaatame, proovi olla kuidagi nädal kaks, võibolla hakkame usaldama. Siuke olukord lihtsalt, et me panime rebase sinna kanalasse paika. Seal on tugev usaldus praegu. Loodan, et ta valetama ei hakka. Võib tekkida usalduskriis. Kanad on ka kõik kolm tükki murdis maha, aga vabandas, noh. Usaldus on alles praegu siia maani. Kuigi muidugi, noh, Isamaa jaoks on lihtsalt oluline see, et leida mingi põhjendus koduvägivallale. Noh, üks minister ütleb, et iga kodus eskaleerunud tüli, mis läheb füüsiliseks, ei ole veel koduvägivald. Teine ütleb, et meil on vaja tugevat rusikat eesti keele kaitsmiseks. Nüüd ongi niimoodi, mees on kodus, pääu! Ütleb, jah, lõin naist, aga tugeva rusikaga eesti keele kaitseks. Viimasel ajal mul siin palju slängi kasutanud ja tulin koju, küsisin naise käest, et kuidas meie suhe on, ta ütles, so-so, ma panin, pau! Ei, aga tegelikult ma saan aru, ega EKRE muretseb Eesti elu pärast. Ta ei taha seda lihtsalt teha halvemaks. Ta tahab lihtsalt traditsioonilist perekonda kaitsta. Sest et masendusel on siin oluline roll mängida. When you're depressed, you're never gay. Nii et tere, head isu, nägemist!